Hi mipite ho jouse, nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hin kei jong office kaga che in, chua chun gospel album lah hin album khat hi akihol mo tan, mi tamtah in adu ada aning akoi kasei jongle chun, thil jouse hi record maintain kibol ahin, chulai lah hi hard disk a kisuh lou tengle album ho jong hi amang jong um thei thil ahin, ajeh chu electronics thil kiti hi Pathen jong ahi deh pon, amaho jong ase thei abal thei ahi jeh chun, tuni hin office a nilhum kei in na katong in, katoh chai a pat a hi kahung hi tua hi, office a pat a hi thil kahin kipoh hin, chi thil kahin kipoh lah chu ipi hung ti tam tile cassette ho jouse hi kin vetchilna kahin nei ding, chulai lah chu hoiche cassette pen tua Ningboi Haokip in asah Kamunna Pakai kiti hi akihol mo tah jeh chun cassette ho sese hi cha hin khat aum in, chi ahin, aban tengle khat jong hi anen kit in, anen jouse jong hi abon a kahin chop lhah ding kahin hol ding tan ahi. Cassette ho hi abon cheh a kahin hol ding tan. Chu sese hi kahin hol ding ahin, ana ve uvin lang. Lungset um dan dan chu cassette jong hi asot behseh phat in, hiti hin alui deh duh tan, abon cheh a box a kahin pohdoh ahin. Cassette ho hi vetlhahna kahin nei ding tan ahi. Ipi ipi cassette um a, ipi cassette set um lou ham ti ho jouse hi. Wow. Kare, kare, kare. Pakai Pathen. Ve tauvin e. Tai cassette hi kahin hol ding tan. Kei a dingin kiti Kennedy ahin, ban tengle Lungdeinu kiti khat ahi kit in, cha hi Deilai Chan 3 ahin, Kalungsetna Asange kiti khat ahi kit in, aban tengle chi hi Senorita ahin, Hai Priya Volume 3 ahin, Kiletsah Hinkho Chavang Asi, ban tengle Tun Kahung Nalai E, Tun Kahung Nalai E album ahin, chi jong hi ahi kit in, ban tengle chi sunga hi ipi um ham. Chi ban, i ban bol keh keh diu tai, thah tum kit ding tan ahi. Cassette hi atam lheh jengin, iti ti kahin holdoh ding tam. Ka Hinkho Volume 1, Chamkimna Christa Thengnu Haokip, Chimlouvin Sange Thengnu, Sumkon Nunung, Kol nin bolna hi vo lungset tah in Sumkon Nunung, aban tengle Choiya Dia Lomlun Ngaini nga ahin, Ngaidamna Cross Jenny Touthang, Ngaidamna Cross Volume 2 Jenny Touthang, Kholjinna Gam Jenny Touthang, Dingdet in Thengnu, Heiseso Diamond Jubilee, Nang Lou In, Pathen Kouna O ahin, aban le Jenny Touthang a Kholjinna Gam ahin, Nu Ngaineilhing a Cholngahna Gam Nom ahin, Khangdong Hinkho ahin, Ka Kilhane Pakai ahin, Seichoi Le Tange ahin, chulai lah chana chun ajao pon, abana in vet kit diu, Eini Hinkho ahin, aban le Hai Ri Hai ahin, Ka Senang Koitu ahin, Aimol Film Song Love Song ahin, aban le Kei Goldei ahin, aban le Zeus Nungah Nu ahin, Zeus Nungah Nu kikah in khat aumin, Simlai Chapang ahin, Hai Priya Volume 3 ahin, chulai lah chun ajao kit tapon, aban hi i vet kit diu ahitan. Chi hi ipi album hitam kihe tapoi. Hai Priya Volume 3 ahin, Hai Priya Volume 4 ahi kit in, ban tengle Hai Priya Volume 2 ahin, chi jong kibang bang ahin, chi chu ana tam lheh jengin ahi. Hai Priya Volume 3 ahi kit in, ban le Kichenna Jaila Nu Hechin le Pa Mangcha ahin, Chichin Tuboi Thangvah Dia Lom Pakai ahin, aban le Silas Haominlal a Pathen Thilgon Aphai ahin, chia kibangin, abana hi ipi hung hi kit tam, Nemsemhoi Thil Jouse Sempa ahin, Nemsemhoi Volume 2 ahi kit in, aban le Kan Ngailui Jesu Thenching ahin, aban le Thenching a Volume 2 Themthu Seilou Ka Pathen ahin, chi hi Pakai a chim louvin ahin, chejong ahipon. Banle chuteni hi Joseph Thangtinlen ahin, chejong ahi kit pon. Banle Nenei Haokip Leihinkho ahin. Ban tengle Neivangbuna Lhingneichonga ahin. Hinna Lekhabu ahi kit in. Abanle Mercy Tingjohoi ahin. Banle Ngailutna Bukim Hoineilama ahin. Aban tengle Loang Thangjinghen Lenchung ahin. Ngailutna Bukim hi ni ana umin. Hichan eipui tauve, Central Church Choir New Lambulane tia hin. Jaila Ai ahin. Aban tengle Min Ngaipen Jesu Bebem Haokip ahin. Abanle Muthim chu khovah in akhel tai ahi kit in, chulai lah chana jong chun ajao kit tapon. Ahile, hoilang lang ivet diu hitam. Hepa nang tabang kahi nom e. Aban tengle Mano Jingu Hite ahi kit in, Tun Kahung Nalai E film ahi kit in, Deilai Chan Volume 4 ahin, ISTV copy Kakipah E film song ahin, abanle Lunghel Damdoi LB Lupha ahin, ban tengle chejong film ahin, hiche hi Lungdeinu Khailuna ahin, abanle hiche Lungdeinu 2 ahi kit in, Lungset Lisa Kamjaluna ahin, hiche Hai Priya ahin, ban tengle Kalungset Mi Veisenu film ahin, abanle hiche hi Hichan eipui tauve New Lambulane tia ahin, hiche fast food advertisement ahin, hiche hi song akiti in, ipi song ham kahe tapoi. Deilai Chan 2 ahin, ban tengle hiche hoi Hai Priya lang hitan, hiche Lungdeinu ahi kit in, ahile hiche polythene a kichun hi ipi hitam. Vetlhahna khat jong nei kit u hite. Galngam Diary. Galngam Diary. Hei, Galngam Diary tia chu ana tam kei cassette chu. Nga tah an peuvin, Kanao Lhingpi Ning film ahin. Nei Ngaidamin film part 2 ahin. Kuki film song Nei Ngaidamin ahin. Nei Ngaidamin 1 ahin. Abanle hiche hi Setting the Pace of Rural Development akiti in, chejong hi ahi kit pon. Ahile Khenching Haokip Ami Ngailut Ji ahi kit in. Ahile tua hi Kalhan Nangma Nahin Ngai Jing ti khat aum kit in. Abanle Rebecca Hoineikim na hi ahi kit pon, akihol mo tu chu chu ahi kit pon. Tua hi polythene a chom a kikan khat ivet kit diu ahin. Hiche hi reject disc akiti in. Hiche ipi tam. So, hiche hi Kut 2013. Kut, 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 Kut. Kut a ngan ahin, so hiche hi. Ti diuvin lang, hilang hin ve ti diuvin lang, Kut a ho hiche a tum den kan doh utin. Kan tupna khat nei utin. Kan tupna khat nei utin, abanle hiche hi ipi um ham ve kit tau tiang. Chejong hi ana kikhit kit in. Ajeh chu abeh beh a kikhit hi tamtah ahi jeh a hi kihethem theilou ahin. Kahin Nom E John Guite ahin. Ngak Lalum Zion, Mercy Gangte ahin. Ai, kila ro tai chu. Lolhinna Pakai. Lolhinna Pakai hi. Lolhinna Pakai hi. Gogin Kipgen ahin. Jesu Neite ahin. Chang chang jao kit pon. Pakna Ngai O kiti ham ke ha. Pakna Gihoi. Pakna Gihoi O Sana Khopi Thenching a, Thenkim ahin. Detta In ahin, Silas ahin. Kathangvah E Pakai, Pu Mangcha ahin. Henglep Epidemics KFDC ten kaga visit nau ahin. Nupa Jaila Ai, Nu Hechin teni ahin. Jaila Ai 1 ahi kit in, chulai lah jong hin ajao kit tapon. Le tua hi chu hiche jong hi ikhum tup kit diu ahitan. Hiche chan gei a chun ajao tapon. Tun a last na pen a ding hin chia na veu hite. Chia hin. Seichoi Leote ahin, chang chu hi kit pon. Namdia Pakai ahin. Abanin. Ngailutna Khonte Nu Lunhoinu ahin. Go to vote ahin. Chi Halngai Love Song ahin. Chi hi Pu Mangcha ahi ding kagingcha in. Som jong hi Pu Mangcha ahin. Planting le Christmas Jaila jong Pu Mangcha ahin. Lolhinna Pakaitu Pauneo Vaiphei kajolpa ahin. Kouna Onem Nu Lunhetchin te Pu Mangcha ahin. Chilai Ihiu Gangte male voice pa ahin. Chi hi Mano Jingui te Pu Mangcha ahin. Chi hi Nilia Chita ahin, Nu Lunhoinu Touthang ahin. Chi hi Hahat and Teresa ahin. Aban le chi hi Lungset Them Pakai Kelvin ahin. Mano Jingui te Pu Mangcha ahin. Kumsang Lenggam ahin. Hallelujah hi Keithelmanbi choir ho ahi ding katahsan in. Chi hi Sem Cassette ahin. Chachan Haokip First Step ahin. Aban teng le O Messianic Gamsung Joyce Touthang ahin. Aban le Vangkho Joupi, Joupi Vangkho te ahin. Chilai Ihiu Dix ni ana um in. Galdot Chim Lolhing Joujam ahin. Kagel Jinge Van Gamnom ahi kit in. Ban teng le Mopui Golvah ahi kit in, chi jong ahi kit pon. Mopui Golvah jong chun ajao kit pon, Hetchin Haokip ahin. Chi hi Namdia Christa, Nemi Haokip ahin. Chi hi Kahung Tave Vahboi ahin. Chi Gospel Ghost Global kiti hi Pu DC Lunminthang ahin. Chamkimna Pakai hi Lenchunga ahi kit in. Chi hi Gospel Kouna hi, ipi tam, asanu min kahei pang tan. Church Choir Baptist Center Church, Chassad Avenue tia ahi kit in. Chi jong hi ahi pon. Ahi nailou jeh chun achom in ladoh utin. Ahile Seichoi Leote hi ahi kit tapon. Atong Haokip akiti in, Praise Ye Hallelujah ahi kit in. Nakhut in kalhan e, Boilhing Sitlhou ahin. Jantheng Pen Hoinu Touthang ahin. Chule Nute Jailom hi ECA nute ahin, chulai lah chun ajao tapon ahile kei hi kalhohsa tai, ipi kati ding tam. Hiche lang jong hi check dia vat kit nalai in, hichan geiya ka check a kamu nom, kamu talou ahile ipi kalo ding tam. Hard disk boi a ase hita jongle, kin asanu koma hi kiphat lam tah katha thum ding hitan. Hijeh chun mipite ho jouse tunia kakimanchahna hi office a editing ho vang chu kakap tapon, aboina pen album khat kihol mo hi tuchan gei kahol in kamu naipon, hijongle hol thei chan kan hol ding hin kamu lou ahile, ipi ba kasei tham kasei tabanga chu, katha thum kit ding hitan tin, hijeh chun, kei jong cassette ho hi kasuhtheng ding hin, polythene jong abeh ben, abeh ben hiti khun, kum thum kum li lang hi phat in anen gam tan, hiche ho jouse jong kan lhip tuh kit nalai ding hijeh chun, nabonchauvin ka channel ana ve ho jouse ana enjoy uvo, kakipah e.